Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, kita mulai dengan berdoa memohon kepada Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim li ridha alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih li ridha illahi ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya. Wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila jami'i masyayikhina wa usulina wa furu'ina wa jami'i ahli silsilatina min masyariqil ardi ila magharibiha, khususan lil Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi An-Naisaburi wa Sayyid Muhammad bin Muhammad Al-Husaini Az-Zabidi wa Kiai Haji Muhammad Ilyas Ruqyah Cipasung wa jami ahli silsilatihim ghafarallahu dzunubahum wa khatayahum wa nawwara qabrahum wa nafa'ana Allahu bi'ulumihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa alin wa sahbin ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim. Tariqam minallahi rabbil alamin. Allahumma hdina tariqal mustaqim. Tariqam min ruhi Jibril al-Matin.
Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal anbiya'i wal mursalin Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqas syuhada'i wal mujahidin Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal khulafa'i war rasyidin Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal ulama'i wal amilin Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal awliya'i wal mukhlisin Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqas su'ada'i wal faizin Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal atqiya'i was salihin Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal budala'i wal qanitin Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal asfiya'i wal dhakirin Allahumma alif bainana wa baina ulumihim wa amanatihim wa ma'unatihim wa karamatihim khususan Imam Al-Ghazali wa Sayyid Al-Murtada Az-Zabidi wa Haji Muhammad Ilyas Rubiah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh. Allahumma inna nas'alukal futuh wal munuh wa rusuh wa salahal qalbi wal jasadi wa ruh wa taubatan nasuh bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Di minggu yang lalu kita sampai kepada motivasi pertama, gitu ya. Dari dua motivasi, kenapa Imam Al-Ghazali membagi Ihya ini menjadi 4 rubuh. Yaitu motivasi yang pertama berkaitan bahwa ilmu itu pertama terbagi menjadi ilmu muamalah, yang kedua ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah tidak akan dibahas di Ihya Ulumuddin. Yang akan dibahas adalah ilmu muamalah. Ilmu muamalah terbagi menjadi 2. Ada ilmu zahir, ada ilmu batin. Ilmu zahir terbagi 2. Ada ibadah, ada adah. Kemudian ilmu batin terbagi juga menjadi 2, ada muhlikat, ada munjiyah. Jadi total akhirnya ada 4 bagian. Ada ibadah, ada adah, ada muhlikah, ada munjiyah. Maka kitab Ihya Ulumuddin ini dibagi menjadi 4 bagian. Rubuh ibadah, rubuh adah, rubuh muhlikat, dan rubuh munjiyah.
Ini motivasi pertama gitu ya, yang membawa Imam Al-Ghazali menyusun Ihya Ulumuddin menjadi 4 bagian. Selanjutnya Al-Ba'itsu ari pangjuru, pembangkit asani anu kadua. Jadi motivasi yang kedua apa? Ini sungguh aku sayatosna kami abdi ro'aitu eta ningali abdi ar-rogbata kana kahoyong min tolabatil ilmi ti para penuntut ilmu sadiqatan barinya tak benerna fil fiqhi dina ilmu fikih. Nah, jadi Imam Al-Ghazali di sini melihat bahwa di zaman Imam Al-Ghazali itu semangat gitu ya, keinginan besar para penuntut ilmu itu belajar ilmu fikih. Ya. Nah, hanya keadaannya pada zaman Imam Ghazali itu ilmu fikih itu alladzi anu solaha biasa indaman numutkeun jalmi la yakhafu anu henteu sieun Allah ka Allah subhanahu wa ta'ala lil tadarrui pikeun dianggo bihi kalawan ieu fikih teh ilal mubahati kana kasombongan wal istidhari bijahihi sareng nunjukkeun kana non kaagunganna wa manzilatihi sareng darajatna fil munafasati dina persaingan. Nah, ilmu fikih di zaman Imam Ghazali kenapa sampai begitu diminati gitu ya? Nah, itu karena bagi orang-orang yang tidak memiliki rasa takut kepada Allah, di zaman Imam Ghazali ilmu fikih teh bisa dipergunakan untuk menunjukkan kehebatan diri, keunggulan gitu ya, derajatnya, gengsinya gitu ya, buki pinter, bikin teh buki luhur gengsi nah gitu ya, dalam persaingan. Jadi muncul pak kuat dalil, debat ngadu dalil. Nah, sahanu pang hebatna ngadu dalil, nah eta pang pinterna, pang jagona, pang mulyana lah gitu ya. Jadi akhirnya diajar ilmu fikih teh bukan untuk mencari ridho Allah, tapi untuk menggapai kemuliaan, keagungan, persaingan pak pinter-pinter gitu ya, pak hebat-hebat, pak jago-jago. Nah, yang itu nanti akan berkaitan dengan apa? Di zaman Imam Ghazali, pak hebat-hebat fikih, siapa yang lebih hebat itu akan lebih mudah mendapatkan jabatan. Akan lebih mudah mendapatkan jabatan. Mata wah gitu ya. Nah, perebutan persaingan dalam ilmu fikih teh. Maka semangat untuk belajar itu kuat dalam ilmu fikih. Nah, ini yang Imam Ghazali potret, Imam Ghazali lihat berkaitan dengan kondisi zaman anjeunna. Nah, wahwa bari ari ieu ilmu fikih murattabun eta teh disusun ala arbaati arba'in. Disusun teh netepan 4 bagian, 4 rubu oge. Nah, jadi ilmu fikih itu yang begitu digandrungi di zaman Imam Ghazali itu juga terbagi menjadi 4 bagian. Ada fikih ibadah, fikih muamalah, fikih munakahah, dan fikih jinayah. Gitu ya. Fikih ibadah, fikih muamalah, fikih munakahah, dan fikih jinayah. Fikih itu terbagi 4. Ya, ini mulai tergambarkan ya kenapa Imam Ghazali membagi 4. Nah, gitu ya. Fikih juga terbagi 4. Wal mutazayyi
sareng ari anu berhias gitu nya. Bizayil mahbub, dengan perhiasan kalawan perhiasan anu dipikaresep. Mahbubun eta teh bakal dipikaresep. Orang yang tampil dengan gaya yang disukai itu akan menjadi orang yang disukai. Gitu. Jadi lamun ayeuna kieu lah masyarakat urang yo ayeuna demam drakor misalkan. Jadi lamun aya nu gaya Korea teh wah geus we viral. Itu lamun masakan arah Korea payu we dagang gitu nya, makanan Korea payu gitu dan yang lain-lain. Kunaon? Karena demam Korea gitu. Jadi gitu. Kalau kita bergaya dengan gaya yang sedang digandrungi lah gitunya, maka kita pun akan digandrungi sehingga gitu. Iya nate. Nah, kondisinya seperti itu. Nah, falam sorry Imam Ghazali maka abdi gen tenebihan ariyakuna kana yen aya naon taswiru hadzal kitabi ngabentuk ieu kitab Ihya Ulumuddin bisuratil fiqhi kalawan bentuk fikih. Nah, kumargi zaman Imam Ghazali waktu itu masyarakat sedang gandrung dengan ilmu fikih, maka Imam Ghazali menulis kitab ini dengan gaya bentuk gaya fikih. Mana fikih tadi dibentuk dibagi 4, ya kayak kurang bagi 4 sih Imam Ghazali gitu ya. Dengan gaya itu gitu ya, dengan gaya itu. Kunaon talattufan, karena gawe lemes fistidrajil qulubi dina narik pilang-pilang hati. Agar apa? Secara halus, henteu maksa, tapi bisa menarik perhatian hati. Bisa menarik orang untuk mau untuk belajar gitu. Kunaon aya mirip-mirip ya jeung fikih. Nah, gitu nya. Aya mirip-mirip gayana jadi resep gitu. Karena ada mirip-miripnya jadi ada rasa suka gitu nya. Nah, sepertos ya tadi teh ya gitu nya. Karena demam drakor maka wah pokoknya nu mirip-mirip Korea mah gitu nya. Nah, akan menarik hati orang gitu nya. Padahal kadang-kadang ya gitu teh ya antara begitu abdi nyobian bahasa eta teh dia cilok gitu nya. Gitu cilok gitu ya. Tapi karena namanya Korea gitu ya, dibumbuna ala Korea. Wah, beda. Cilok Bapri 5.000 nya, cilok eta mah 10.000. Cilok Korea mah gitu ya. Nah gitu. Nah gitu. Ya nate. Tapi orang jadi penasaran. Orang jadi penasaran mencoba gitu. Nah, ya jadi kata Imam Ghazali, maka Imam Ghazali selain bahwa secara ilmu juga terbagi 4, pas ya lamun mengikuti gaya penulisan fikih gitu. Sehingga orang yang sedang gandrung terhadap ilmu fikih itu juga memiliki perhatian, tertarik gitu. Dan Imam Ghazali melanjutkan walihadza sareng karena ieu talaffofa gawe lemes sahabat duman sapalihna jalmi Roma anu ngamaksad ieu man istimalata qulubi ru'asai kana narikna hate para pamimpin ilatibi kana kadokteran fawado'ahu maka nempatkeun ieu man teh kana tib ala taqwimin nujumi netepan kalender perbintangan maudu'an halna ditempatkeun fil jadawil dina matrik dina kalender warruqumi sareng angka nomor-nomor wasamma sareng nganamian kana ieu tib takwi masih hati kana kalender kesehatan.
Nah ya, Imam Ghazali memotret yang lain. Di zaman Imam Ghazali kumaha, ada sebagian orang yang ingin mengajak para tokoh di zaman itu untuk memperhatikan ilmu kesehatan. Ulah pikir wae, ulah ieu wae, ulah ieu naon. Nah, ternyata di zaman Imam Ghazali itu selain fikih juga ada ilmu perbintangan yang menjadi kegandrungan lah gitu nya di zaman eta teh. Nah, orang-orang yang ingin mengajak orang untuk belajar ilmu kedokteran kemudian menulis ilmu kedokteran itu seperti perbintangan. Namun perbintangan non nama kalender. Kalender perbintangan, posisi bulan, posisi matahari, posisi engke hujan, engke naon gitu nya dengan berbagai perhitungan astronomisnya gitu nya, membuat matrik, jadwal, daftar gitu. Nah, akhirnya para pendukung ilmu kedokteran juga membuat yang sama. Model ada mal matrik, ada mal kalender gitu nya. Ngadamel kalender, ngadamel naon namina teh daftar nganggo angka-angka seperti perbintangan. Disebat weh takwimastihah, kalender kesehatan gitu ya. Hari itu mah kalender musim, kalender bintang, kalender matahari gitu ya, kalender bulan. Jauh ieu mah ti kedokteran, kalender kesehatan. Nah, ini cara gitu ya yang dipakai. Ya, cara yang dipakai. Untuk apa? Liyakuna supaya aya naon unsuhum. Nah, ketertarikan para tokoh ruasa bidzalikal jinsi karena itu jenis, karena itu cara, karena itu model. Jadiban eta narik liha lahum ka para tokoh teh ka para ruasa ilal mutolaati karena ngamutolaah kedokteran. Jadi kedokteran di zaman eta ngiring model karena perbintangan. Ngiring model karena perbintangan. Supaya naon resepeun diajarna gitu nya. Supaya resepeun diajarna. Nah, ini kondisinya. Kemudian wattalatufu sareng ari gawe lemes fijtidabil qulubi dina narik hate ilal ilmi kana ilmu allazi anu yufidu marisihan faedah hayatal abadi kana kahirupanu abadi ahammu eta langkung penting minat talattufi tibatan gawe lemes fitida biha dina narikna kulub dina narikna hate ilatibi kana kedokteran alladzi anu la yufidus ya la yufidu henteu masihan faedah illa sihatal jasadi angin kana kesehatan jasad. Nah, selanjutnya Imam Ghazali menyampaikan kalau ilmu kedokteran begitu gitu ya. Nah, maka cara-cara seperti itu yang secara harus mengajak orang, menarik orang untuk belajar untuk ilmu yang bermanfaat sampai kehidupan abadi di akhirat itu lebih penting daripada seperti kepada ilmu kedokteran yang hanya memberikan faedah, memberikan manfaat kesehatan badan jasmani saja, kesehatan jasad saja. Jadi lamun untuk kesehatan wae sakitu gencarna lah gitu nya. Komo urusan pi akhirateun gitu sorry Imam Ghazali. Komo urusan pi akhirateun leuwih penting deui gitu. Ini lebih penting lagi untuk kehidupan yang abadi. Fasamratu hadzal ilmi maka ari buahna ieu ilmu tibbul qulubi eta pengobatan hate wal arwahi sareng arwah sareng ruh.
al mutawassalu anu dijadikeun jalan bihi kalawan ieu ilmu teh ila hayatin kana kahirupan tadumu anu abadi ieu hayat abadal abadi seabadi abadi. Yang mana ilmu ini ya, anu aya dina kitab Ihya gitu. Ini ilmu yang mengobati ruh, yang mengobati hati. Lamun karena ilmu kedokteran wae nepi ka sakitu yang hanya mengobati jasadnya, maka ini untuk ilmu kedokteran, untuk ilmu yang dipaparkan di Ihya yang sampai mengobati hati dan ruh yang bermanfaat untuk kehidupan abadi di akhirat. Mun dibandingkeun fa aina maka eta di mana minhu dibandingkeun ti ilmu aktibu hari kedokteran alladzi anu yu'aliju ngalandongan bihi kalawan ieu adi teh al ajsada kana pirang-pirang jasad.